Медбур вый да сливки Комиын вӧчӧ южна овмӧс. Ӧні та йылысь позьӧ стӧча висьтавны. Буретш тайӧ вӧлӧгаыс шедӧдіс видз-му овмӧсын зільысьяслӧн «Агрорусь» выставкаын зарни медальяс. Республикаысь южнаӧ медводдзаысь на пырӧдчис сылӧн уджӧ. Ыджыд вермӧм йылысь водзӧ миян сюжетын. Вермӧм, мый йылысь эз вермыны весиг мӧвпыштны. Кык зарни медаль да документ, мый кырымаліс Россияса видз-му овмӧс министр Дмитрий Патрушев. Татшӧм вылыс тшупӧда наградаыс южна овмӧслӧн эз на вӧв. Найӧ медводдзаысь на вайисны ассьыныс вӧлӧгасӧ «Агрорусь» выставкаӧ. Нӧк да сливки, мый вӧзйис овмӧс, шедӧдісны зарни медальяс. Это награда заслуженная всего предприятия, начиная... Та наградасӧ шедӧдіс став овмӧсыс: тракторист, сюрукъясӧс видзысь, мӧс лысьтысьяс. Дерт, ыджыд пай пуктісны технологъяс, кодъяс вӧчӧны продукция, мый позьӧ петкӧдлыны мирса выставкаясын. Но это, конечно, в первую очередь говорит о том, что у нас много качественной... Ӧти-кӧ, тайӧ висьталӧ, мый Комиын вӧчӧм зэв бур да чӧскыд вӧлӧга. Мӧд-кӧ, ми гӧгӧрвоам, мый та сайын зэв сьӧкыд удж. Бур кӧрым, выль технология да оборудование, санитарнӧй корӧмъясӧ кутчысьӧм. Дерт, ми гордитчам миян овмӧсъясӧн, кодъяс вермӧны вӧчны сэтшӧм продукция, мый донъялӧны гырысь конкурсъясын. Татшӧм наградаяс торйӧн нин бура петкӧдлӧны, кутшӧм бур да чӧскыд вӧлӧга вӧчӧ овмӧсыс. Сливки да вый, кыдзи и мукӧд сёян-юансӧ, вӧчӧны химия сорастӧг. Комиын та йылысь тӧдісны и водзын, ӧд вузасянінын зілисны бӧрйыны южнӧлысь продукциясӧ. Это в первую очередь плюс для наших потребителей. Ӧд йӧзыс бӧрйисны вузасянінъясын медводз южнӧлысь продукциясӧ. Ӧні ми мир тшупӧдын петкӧдлім, мый миян вӧлӧга зэв чӧскыд да бур. Лоас кӧ позянлун, кутам зільны вузавны сійӧс и мукӧд регионъясын. Южнаӧ дась вӧзйыны продукциясӧ республикалӧн суседъяслы, но бурджык могмӧдны сёян-юанӧн медводз ас войтырӧс. Петны войвыв каръясӧ, кӧні кызвыннас вузалӧны мукӧд регионъясысь вайӧм йӧв да нӧк. Никому не секрет, что мы тут жестко конкурируем. Абу гуся, мый миян регионӧ вый, йӧв да нӧк вайӧны Вӧлӧгда, Киров, Марий Эл. И медводз ньӧбасьысь бӧръя, кутшӧм продукция бурджык. Кутасны кӧ босьтны миян овмӧсъяслысь, вочасӧн вӧтлам мукӧд регионъяссӧ Комиысь. Тайӧ ёся сулалысь мог. Та вӧсна колӧ ёнджыка висьтавны миян овмӧсъяслӧн вӧчӧм сёян-юан йылысь, тӧдмӧдны сійӧн мукӧд регионъяс, пырӧдчыны гырысь конкурсъясӧ. Регыд лоас «Золотая осянь» выставка, сэні тшӧтш петкӧдчасны миян видз-му овмӧсын зільысьяс. И Луздор районса южнаӧ восьлалӧ тайӧ ордымӧдыс. Найӧ таво Комиын заптісны сюрукъяслы медся уна кӧрым, та вӧсна тӧв вӧсна оз майшасьны, мӧсъяс оз кутны тшыгъявны. А нӧшта тані босьтчисны быдтыны суданысь турун. Мед кӧть и сійӧс вайисны лун вылысь, войвылын сылы абу жӧ лёк, висьталӧ овмӧсӧн веськӧдлысь Александр Рожкин. Быдмӧ мата 3 метра судтаӧдз. Кыдзи тыдовтчӧ, гуля шорса сюрукъяс радейтӧны сійӧн чӧсмасьны. Таво та турун улас гӧрисны унджык му. Она очень, видите, сама по себе имеет большую массу, корм для наших коровушек. И мы берем два укоса. То есть за лето мы можем снять два укоса. И очень, так сказать, полезны ее свойства для именно увеличения надоев молока. А нӧшта овмӧсын гӧгӧрвоӧны, мый некутшӧм ыджыд вермӧм оз ло, он кӧ кут уджавны мукӧд. Та вӧсна тані ёна зільӧны мелиорация боксянь. Такӧд йитӧдын град да видзьяс содтісны 50 гектарӧн. Йӧзыс шулӧны, мӧслӧн пӧ йӧлыс кыв йылас. Та вӧсна колӧ бур кӧрым. Талун республикаса видз-му овмӧс министерство ёна ошкӧ южнӧлысь уджсӧ. Мукӧд овмӧсъяслы сійӧ бур пример. Матысса кадӧ южнаӧ кӧсйӧ лоны племеннӧй овмӧсӧн, выльмӧдны сюрукъясӧс важӧн нин босьтчисны. Бур пӧрӧдаа мӧсъясӧс чӧсмӧдлӧны нӧгыль кӧрымӧн. Талун тані видзӧны матӧ 2000 юр, 750-сӧ лысьтӧны. Кӧсйӧны быдтыны голштинъясӧс. Кыдзи тыдовтчӧ, южнӧлӧн уна на мӧвпыс. И ставсӧ найӧ кӧсйӧны пӧртны олӧмӧ.